Кашни ҫулах ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Сывлӑх кунӗ иртет. Ҫавна май Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче Сывлӑх, илем тата пултарулӑх марафонӗн шайӗнче пурӑнатӑп, малашлӑх ҫинчен шухӑшлатӑп профилактика сехечӗ иртрӗ. Унта ватлӑхра та сывлӑхпа туслӑ пуласси ҫинчен калаҫрӗҫ. Тӗл пулӑва хутшӑнакансене тухтӑрсем тӗрӗс апатланасси, хусканусем пурнӑҫласси ҫинчен каласа пачӗҫ. Вӑхӑтлӑ ҫывӑрма выртмалли пирки аса илтерчӗҫ. Психологи тӑнӑҫлӑхне упрама пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ меслетсемпе паллаштарчӗҫ. Ку хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑх класӗсене эрнипех ҫӳреме май пур. Паянхи акцин тӗллевӗ – ҫынсен хӑйсен сывлӑхӗшӗн хӑйсен тӑрӑшмаллине, сывлӑхлӑ пулас тесен сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымаллине аса илтересси. Сывлӑхлӑ пулас тесен ҫын яланах физкультурӑпа тата спортпа туслӑ пулмалла, тӗрӗс апатланмалла, эрех ӗҫмелле мар, пирус туртмалла мар. Сывлӑха тӗрӗслеттерме вӑхӑтра диспансеризаци тухмалла. Тӗл пулура сывӑ пурнӑҫ йӗркине мӗнле тытса пымалли ҫинчен, мӗнле майпа ҫивӗч ӑс-тӑна сыхласа хӑвармалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Пӗр сехетрен сахал мар уҫӑ сывлӑшра утса ҫӳремелле, ятарлӑ хӑнӑхтарусем пурнӑҫламалла. Чечек ӳстерни, ал ӗҫӗпе аппаланни, ҫӗр ӗҫӗпе вӑхӑта ирттерни сывлӑха питӗ пысӑк усӑ кӳрет теҫҫӗ шурӑ халатлисем. Алӑран хаҫат, кӗнеке те вӗҫертмелле мар иккен. Сӑмах каҫмӑш тупсӑмне шыранӑ, сӑвӑ вӗреннӗ вӑхӑтра пуҫ тата вӑйлӑрах ӗҫлет. Эрне кӑларӑм валли Мария Шигарова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.